Bienvenue dans ce guide technique sur le HP 15DK. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés Calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Vous avez remarqué que votre HP 15DK fait un bruit étrange? Cela peut provenir de plusieurs causes, comme un ventilateur encrassé ou un disque dur défaillant. Si ce problème n'est pas traité à temps, cela peut entraîner des dommages plus graves et une panne complète de l'appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis Torx, d'une pince à épiler, de nettoyants pour électronique et d'un nouveau ventilateur ou disque dur, selon le diagnostic. Pour commencer, éteignez votre ordinateur et débranchez-le. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du panneau arrière. Soyez délicat pour ne pas endommager le châssis. Une fois le panneau retiré, examinez le ventilateur et le disque dur. Si vous entendez un bruit provenant du ventilateur, il est probablement encrassé ou défectueux. Pour le retirer, déconnectez le câble d'alimentation du ventilateur, puis dévissez-le avec le tournevis Torx. Pour le disque dur, débranchez le câble SATA et retirez-le de son support. Remplacez le composant défectueux par le nouveau en suivant l'ordre inverse pour le remontage. Assurez-vous de visser correctement et de reconnecter tous les câbles. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est en place, remettez le panneau arrière et revissez-le en veillant à ne pas forcer pour éviter d'endommager les filetages. Avant de remettre l'ordinateur sous tension, vérifiez que tout est en ordre et que rien ne bloque les ventilateurs. Pour éviter que ce problème ne réapparaisse, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil, à vérifier les mises à jour du système et à ne pas trop solliciter le matériel. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.